Televidentenan, awe nos ta para un biaha mas den otro reunion publico cu tin di haber cu eleccion pa 2017, dia 22 di september. Awe nos ta para akinan pasobra e reunion publico a caba di termina y awe tur hende ta bay sa exactamente e secuencia y color di e lista politico. Señor Todey, caminda cu nan lo bay anuncia oficialmente kico ta e secuencia ariba e stembiljet. Esta tin ocho partido of ocho lista ariba e stembiljet pa dia 22 di september. Y di momento aki nan a caba di saca y tur partido sa kico ta nan color y tur partido sa tambe kico ta nan number ariba e lista aki. Nos ta bay conversa un rato cu Sharin Luidens, un rato. Sharin, permiti nos un rato pa nos papia cu bo, so e pueblo tambe ke sa algun informacion. Awe a pasa algo, un reunion publico, Conseho Electoral a tene un reunion un biaha mas, kisas ta e ultimo reunion prome cu eleccion dia 22 september. Kico ta ta precies pa e pueblo comprende y kico a sali afo? Sí, e manera Glenn a splica, ley ta determina den articulo 30 cu awe ta e dia cu nos ta asigna e secuencia riba e stembiljet y tambe e color, y esey ta loke a pasa awe. Ok, con a bay? Bos tin e proceso con e ta bay? E hendenan ta saca nan number of con e con e ta bay? Sí, e lot ta determina manera cu bo mes a presencia e proceso. Nos ta pone, tin ocho partido, nos ta pone ocho number den un envelop y cada un representante di e partidonan a hinca nan man den e envelop y a coy un number. Ya, awo e numbernan ta conoci, e pueblo por haya sa awe caba? Si bo por pasa den nan, e number un, cu cua color, etcetera, cua partido of cua lista politico, etcetera, por ta esey, e lista, si bo ta corda nan foi boso cabes, pero e ta un, e ta un proceso normal, el a bay bon? Si, e ta un proceso normal, mi tin tres bia ta haci e caba. Ta tin pregunta? No hopi pregunta no. No tu e ta un proceso habrí, tur hende por a wak kiko nos ta bai hasi, kiko nos ta hasi, el a wòrdu spliká tambe. Dus manera mi a bisa e tabata tin un envelop ku ocho number aden, kada representante di partido a kohe un number i esunnan ku no tabata tin representante akinan un un miembro di e públiko, entre otro bo persona mes a a kohe un number pa representá red. I despues nos a sigui pa asignashon di e kolónan, manera señor Todey a splika, ta asina ku si bo a bai elekshon anterior ku un koló, si bo pidi e koló ei, ta bo ta hañ'é, ta bo komo partido ta hañ'é, abo tin e preferensia riba djele. P'esei mes nos a asigná e partido avp ku bèrdè, pasobra si el a pidi i el a bai elekshon pasá ku bèrdè, mep mesun kos, el a haña gel, elekshon pasá el a bai ku gel. I tambe otro partido manera Curpa, Red, no ta tin ningun otro partido ku a pidi e mesun koló ku nan a pidi, dus tambe nan a haña el e ora, ku ta biña skur i blanku. I e otro partidonan ku si a pidi e mesun koló, dus PPA slash UPP ku Raiz, nan dos ambos a pidi kaki, por i mas ambos a pidi donkerblauw, a bai un envelop apart kaminda nan tambe a koi un un e koló òf un papel blanku. Esei nan por a saka efe envelop, anto yori a resultá yori ku por a haña donkerblauw i PPA UPP a haña kaki. Oke, señora por pasa e number uno te number ocho, of lista number uno te lista number ocho ku nan koló uno tras di otro pa e hendenan haye un tiki mas tras di otro? Oke. Raiz a saka number uno i e koló ku a wòrdu asigná na dje ta koló shinishi. PPA UPP a saka number dos i ta bai ku koló kaki riba e stembiljet. Mep a saka lista number tres i lo bai ku gel. Kuater a saka kurpa biña skur. Lista number sinku a sali por ku donkerblou. Lista number seis a saka mas ku lichtblou i lista number shete red e lo ta blanko i lista number ocho ta avp bèrdè. Ya, señora, awor mi ta mira ku nèt e dos blaunan ta un tras di otro. E kos ei no por trese un konfushon? No, pasobra nos ta bai hasié di tal manera ku bo ta wak e verschil duidelijk ariba e stembiljet ku tin un un diferensia di koló. Ja. Awor ki pa elekshon lo bai tin e dia ofisial mes, mi ta kere dia 21 boso topa un bia mas tòg entre bosnan electorale raad kisas pa algun kos? No, loke nos tin ku hasi awor e ke ta sigui e reglanan di lei, prepará tur e loke tin mester pa elekshon, entre otro awor aki nos ta bai manda imprimí e stembiljetnan, nos ta papia di mas ku e 73.000 stembiljet ku ta bai wòrdu imprimí pa e ora nos kontrolá tur esakinan. So nos ta habri kada stembiljet pa stembiljet, nos ta habri un pa un, kontrolá si e imprenta a imprimí el bon. Promé ku votamentu? Promé ku votamentu. Tur ta wòrdu habrí. Kasi 70.000. Tur 70 i piko mil stembiljet. Tin sper tambe. Si, tin sper, pasobra kada urna ta lei ta preskribí ku e mester haña 2% èkstra di e antal ku lo vota na kada urna. Ke men bo ta pone, si ta 1100, bo ta pone 22 èkstra stembiljet pa kada urna, pasobra, manera mi a splika, si ora bo ta bai na un urna, bo ta haña bo stembiljet via voorzitter, bo ta bai den e hòki i bo a hasi fout, bo mag di bai seka e presidente di e urna, bis'el: "E presidente, mi aki mi ta kier mi hasi un fout, mi mester haña òf mi por haña uno?" E ta duna bo uno. Bo mag di hasi esaki un biaha so, pasobra bo por hasi fout. E esun ku bo ta dun'el bèk na e presidente, e ta pone un stèmpel di onbruikbaar ariba e stembiljet, e stembiljet ta keda será. Bo ta haña un nobo, bo ta bai den e stemhok i bo ta bolbe vota pa i e biaha aki bo tin ku zòrg pa bo no hasi e fout i pa bo hink'el den e buzon. Kuantu dia ta dura pa boso kontrolá e stembiljetnan aki? Ta dependé di ki dia e imprenta ta kla kuné, pero nos ta dura por lo ménos un siman i mei ta kontrolá, di despues di oranan di trabou te anochinan lat, habriendo e stembiljetnan pa kontrolá, pa empaketá tur kos, verzegel nan, pasobra tur kos ta bai verzegeld, pa wak si tur e materialnan di e urna. Nos ta papiando di prosesverbal, nos ta papiando di kiesverordening, nos ta papiando di leidraad, nos ta papiando di potlood, pen, kuminda, tur detayesnan, turflijstennan, bo tin tambe e stembiljetopneming, ke men tur kos ta wòrdu geturf per lijst. Dus ora nan bai habri e buzon i bai kuminsá konta kada stembiljet ku bo habri, anto bo ta bisa kandidato X, anto nan ta keda turf pa konta kuantu voto kandidato tin. Dus tur e kosnan ei nos ta un preparashon masha grandi mes. Ja, ok, esei ta informashonnan ke men e próksimo dianan aki boso ta basta drùk. E kompania ku ta bai imprenta ta mesun ku último biaha hasié? E ta algu sekreto òf? No, nos a manda diferente, nos ta yam'é aanvraag, pidi oferta, i den esei nos ta awor aki ainda. Nos a manda pidi diferente oferta na diferente kompania i nos no a disidí ainda, nos ta wardando kontesta di nan. Kuantu a manda tòg nan preis? Tin a manda bisa no por voldoet na dje pasobra bo tin sierto rekisitonan ku bo tin ku kumpli kuné. Nos a haña kontesta kaba di un ku e no por, pero awor aki nos ta den proseso di warda e kontesta di ken ègt ta bisa e por hasiel den e margennan ku nos ta duna pa ku mester hasié. Ki dia boso mester disidí? No ta kuestion ki dia nos mester disidí. Eigenlijk nos mester disidí mas pronto posibel, manera ku nos haña tur e ofertanan paden. Danki. Esei ta palabranan di meester Sharin Luidens, ku ta e hefe di senso, pero ta forma parti tambe di Electorale Raad. I den e kaso aki a splika un tiki kiko ta e proseso di e lista 1 te ku lista 8. Ta habri ku red i ta sera ku AVP. Esei ta e 8 listanan ariba e stembiljet pa próksimo elekshon i kolornan tambe ta konosí i lo wòrdu presentá den un reunion públiko. Ku kamarógrafo Elton Malone, Nelo Spit Andrade pa Telenoticia.